Mi a bini Aruba e siman aki, eigenlijk den kuadro di e dia, selebrashon di dia di World Press Freedom Day. Anto nos a hinka un programa den otro, pa entre otro bishitá minister president, ku ta alabes minister di Kultura, enkargá ku UNESCO na Aruba. Aruba a ratifiká vários di e diferente konvenionan ku tin riba e área di kultura. Un ehèmpel ta ku na 2012 Aruba a ratifiká e konvenio ku ta salvaguardiá nos herensia kultural intangibel. I loke ta hasi esaki importante ta ku ta yuda na salvaguardiá e herensia ku no ta tangibel di un pais. Ku ta siña kon pa traspasá e parti di nos historia, nos tradishon lokal, den área, den diferente área, por ehèmpel, den área por ta den kustumbernan kon ta traha boto, kon ta hasi uso di e kachu, por ehèmpel, e tambú tambe, kultura esei ku tin di aber ku nos herensia kultural intangibel, e ta yuda un pais pa asina ku e pueblo sa di unda el a bin, anto di unda sierto di e kustumbernan ku bo ta tende, kuentanan ku kisas bo abuelonan a yega di konta bo, ku ta algu intangibel, anto bo ta dokumentá esakinan. Na 2021, e paisnan miembronan a aseptá un dokumento ku ta parti di e Artificial Intelligence Ethics. Dus Ethics in Artificial Intelligence, kaminda e ora ei, ku nos tambe hasi uso di inteligensia artifisial, pero nos no por hasi uso di dje den un forma deskabeyá, sin ku tin, por ehèmpel, leinan pa esaki. Anto UNESCO a desaroyá dos tools pa por yuda paisnan, unda nan ta e Readiness Assessment Methodology, kaminda bo ta hasi un sorto di mapping di kiko e pais tin pa loke ta trata artificial intelligence. Kon leu e ta, si e tin leinan pa esaki, unda ta apliká, ken ta e instansianan, organisashonnan ku tin hopi konosementu i ta hasiendo uso di artificial intelligence. Nos mester paga tino i hasi uso di un forma étiko i responsabel di artificial intelligence, anto esaki ta konta tambe pa e área di kultura. Artificial intelligence ta yuda, pero mester sa kon bo ta om ku e sistema aki. Anto, mi ta kontentu ku minister president, minister di Kultura, señor Eman, a demostrá hopi interes pa loke e Komishon Nashonal di Aruba ta hasiendo i loke mi aporte por tabata na e reunion aki tambe.